Existen animales y plantas que solo viven en esta isla y si se pierden aquí, se pierden para siempre. Reconocerlos, protegerlos no es tarea de biólogos solamente. Es deber de quien entiende que la identidad también se respira, se camina, se escucha en el bosque. Conocer lo que tenemos es el primer paso para que no desaparezca.